Shalom, horas madihita saluhutna. Di hamuah kadamang dohok dainang manang di dia pehamu maringanan tangiang nami toktong mahamu di bagasan hai pason dohot pangaramotion ni Tuhata Yesus Kristus. Adorakso taparadi hatani Tuhata jumulu mahita martangiang. Dame ni debatana sumurung sian saluhut roha ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatani Tuhata nagabi jamita di minggu okuli tanggal 23 Maret 2025. Ima hatani Tuhata natar surah di Lukas 10 ayat sada rodi ayat 5. Dohot topik ni minggu pau baroha asau nang mago. Bertobat agar tidak binasa. Hujaha madihita, sono madidok hatani Tuhata. Adong ma naro ujui pabuah hotuibana taringot tu akahala Galilea na didurus sosilatus do mudar nasida. Gabe saur tu na pinilihon nasida. Jadi nina Jesus mamangalusi nasida na diagam rohamuna do pardusaan halak Galileai martibako saluhut halak Galilea ala songoni diahap nasida hudok madihamu dang anggo somu barohamuna lau songoni dohamu mago muse manang na diripu hamu anggo na 10 walu halak na mati ditinggang palas-palas na di Siloam parsalaan sian sudi pangisi ni huta Jerusalem hudok madihamu datung. Anggo somuba rohamuna lau songoni duhamu mago muse. Ima hatani Tuhata. Di hamu kadongan sahapor seaun untuk segala sesuatu ada syaratnya. Unang majo untuk segala halate. Manang untuk segala sesuatu. Tadok majolo untuk banyak hal ada syaratnya. Adong na ikon sigohanna. Isarana rupani molo naing masuk sekolah penerbang ikon minimal ma 145 cm tibonisi pelamari aka danak na naing melamari rupani. Molo naing masuk akmil, akpol, dohotakana asingi ba minimal 145 cm tibuna jala ikon lulus SMA doho na sederajat. Imajo contoh na sangat sederhana. Jadi untuk segala hal ada syaratnya. Molo masuk SD ikon naung merumur 6 tahun. Yesui masuk SD ikon naung jolo melewati TK. Molo na baruo di masa ni iba mungkin akadonga pe arong dora na mengalami songoni. Molo naik sikola iko buido deis tangat tu pinggoli. Didungdung mai rupani sian gijang ni si majujung ni bayi. Molo dangi dang dipaluas sikola. Jadi naik sikola woma ina danaki ningon na beruon toma niba ba majutang mi ina baru binai matangan ni bayi rupani melewati si majujung. Jadi molo dang deis dope dang buido pen. Alai saya rong dona marakal gabe dibai sapudi ngades be ina. Ima jorupani syaratna. Macai gudang dopian non idauta untuk segala hal, untuk segala sesuatu itu ada syaratnya. Adong na ikon gohanna. Molo di huriata HKBP misalna. Hirana subuido pasu-pasuon molo sojolo martupul. Beda do mungkin tu aka huriana asing. Mamitor terpasu-pasu do, manang itor di pasu-pasu do, atik pe dang martupul. Jadi dang masa disi pertupulun. Alai molo tahatai rupani di huriat taha KBP, ba dang adong pamasu-masuon molo sojolo martupul. Ai heado songoni amat tadohot inaton nungarak mabalu, jala nunga tardok matubang. Alai marokak manasida rupani. Didok nasida ma tupadita asa unak pola martupul. Buasa nin napadita marupani manukun nasida.
Roma na sida madok mailai bamang ngamatua hami ahabe pola mertupul langsung mah ninda rupani. Jadi mungkin laki merasa ya songonna sopas be maniuk bunga mertupul segala macam songonaka anak buru doli naposoi rupani. Roma paditai madok tangboi songon yamang ikut jolo martupul do asa terpasu-pasu nin. Akhirna ba diului marupani atik pe songon na alo turohana. Imajo molo salah satu ate syarat di huriatta. Mungkin di huriana asik pe songonido. Imajoi alai macai gudang do pianon na ikon nadong syarat na asa jadi. Molo naing gabi ruas ni huria di sada-sada gereja ikon jolo daftar dua teh. Jala di patuduhon surat pidasian huria na tininggal honai dungi muse tartikting ma. Dungi digohi guguan na manang kewajiban na. Dohot akan na asing dope. Pokokna dohonom ma untuk segala sesuatu ada syaratna. Lau songonido nanido na dibaga sa turpu jami taon. Buhado hita asa unang mago. Sada do syaratna bamuba bertobat. Asa unang mago ho bamuba ma. Agar tidak binasa ya syaratnya cuma satu bertobat. Danga dong syaratna asing. Muba manang mago. Tentu sudedo hita dangolo mago tidak mau binasa. Sudedo hita naing mangulu. Buhado asa unang mago. Buhado asa mangulu. Bah syaratnya nakididok rupani bertobat muba. Tentu molo didok muba manang bertobat berarti berbalik arah putar haluan ditinggalhon dang bertahan diaka pangalaho narubii. Ido na muba, ido na bertobat. Jadi ditinggalhon aka nalilingi. Hamubaon manang pertubatani dusmai songon sadaina molobui tagobar rupani songoni sadaina nalahutu pasar naing maronan. Hapidung ditongadala rupani sadarma ina taon naung tinggal dompet na dijabu. Dungiro may bana madok di bagasar rohana. Mula nama au tu jabu asahwalap dompeti ninna ibana. Mula may bana tutu. Putar balik may bana. Songonima namuba manang na bertobati. Halak na bertobat dang sukup holan na manol soli manang menyesali pabahenan na nahurangi. Ikosaha do tu na berbuat manang melakukan sesuatu. Jala barani madok dang ulau kube si songoni. Jadi tabayakom manuaing molo holan na manol soli inat tanakin na ketinggalan dompeti aga sialai laus tinggal dompeti na alai ditorson ibana mardalan batu tudang boy ibana manuhor situ horon nate alai alana mula do ibana dibuat mamuse dompet nai berbalik arah ma ibana. Unak salah hita torop do halak berhenti holak di penyesalan manang di panol solio sabing jora maau sainina hape tong diulak ko muse marsugo nai. Ado kiado dongan songoni mabuk maibana rupani satabi borngin nai. Alani haci na huroha dihilala pakorhon ni minuman na masukon bernubuat maibana borngini. Ido ibana ma dang minu biau mulai marsugut na ibana. Jora ma au Tuhan. Ampunilah hambamu yang berdosa ini. Sainin na ibana marupani. Dungi Roma donganna di paridi maibana laus di papudum. Sahat tu marsugut nai. Dungo maibana muse dukon habis guguni nani inum nai. Sadar maibana jalanunga be normal. Dang liling ni naibana mamuse tu dongan nai. Adiga mahita muse puang songon natabudu ba nabudari nin naibana. Roma dongan nai mangalusi hu marhata mekmet. Memang ate laus sumuba do laus ninda dongan nai rupani huhut marbete-bete halaki. Ima halak namuba holat dihata. Jala gudang dora songoniate.
dangulau kube namar leha-lehai danin na do songon hatani dei hape holan namar leha-leha do ulauna sohea dia turehon rumah tanggana dohot akayanakonna. Jadi hamu baun dak sukup holad di pamangan, dak sukup holad di pikiran, dak sukup holad di slogan-slogan sabing muba mago muba mate dak sukup holad di si na ikon bertindak doi bana sesuai dohot tuntutan ni hamu baun manang pertobatan ni jala berani ibana rupani mengambil langkah berputar arah, berbalik arah, meninggal honaka nalilingi ido na muba. Hamu kadongan muba manang bertobat bermetamorfosa. Songo si pasing nagabi ribur, manang songon kepompong, nagabi kupu-kupu. Molonung nagabi ribur manang capung, datu kiabe mula gabi si pasing. Mate di si pasingina may ibana. Suak songonido nang lapu-lapu kupu-kupu. Molonunga lapu-lapu ibana ho na may torus gabe lapu-lapu. Dang mula be gabe ke pompong. Jala songoni mahala na bertobat. Dang mula be tuhasomalan nalilingi. Tabereng ma rupani perubahan na terjadi di kapompong nak kiningan dung berubah ibana gabe lapu-lapu manang kupu-kupu ba inganan nipe dakyabe dinarotak dia kana yas nama songgop dia ka bunga nauli namai. Jadi songoni marupani akahalak na bertubati dang mula be tuhasomalan na lilingi alayang gojolma olo doate mula hulak hatana do sonari bertobat ya mungkin seminggu manang 2 minggu berupa ni muba alai tu minggu berikutna olo do muse mulak tu hasomalan nai molo didok muba tu gudang do nahinakam ni adong do na muba di pangalaho muba di cara dang besai holan di cara na lilingi muba gayana naksai holan gaya punggung sipata gaya kupu-kupu ate muba cara pandang na molo na salilingos say holan na negative thinking to tudung muba selalu ma berpikir positif manang positive thinking muba pangalahona nak kiningan dang be say margabusi dang be say marjahati dang be say holan na mangaliay jadi pamangan nai setabi hitaon dang holan sarang nyaka najah be alai nunga biak hata na labok hata na dinggan hata nama masu-masu haluar siapa manganna nuaing sedang digaungkan uluan ni huriata do tobat ekologi maksudna iko muba do pikirata pangalahota taringot tu alam do lingkungan taon molodang muba hita boy duan non laos agon ni alamok kita taida do nuaing akan masa dinahumalia kita isaranya ka banjir bandang manang ai magudang tano marus-rus dohot aka bencana na asingi molodang tubat sian na holan na manigay tunamanuani olo manon gabelau susah hita sude alanyaka bencana on jadi taida sadiri do irupane jadi sedang diserukan aka uluata don waing bohado hita dakola di pangalaho siganu parina bertobat jadi memang tobat ekologi pe macai rekod di partikian sinwai asa denggak kita mengulu di tano na nilehon ni Jehovah tu hita di bagasa trupukon diseruhot Yesus dutu sudi akan mangihuton ibanai hamubaon manang pertobatan unang lalap holan na mangicahi dohot na manguhumuhumidongan ate jadi diri puna sida woroa ala adong na marmara nak kiningan sesuai dohot hatorangan na ditrupuki mahala Galileai na didurus sosilatus mudar nasida gabe saur tu na pinelihon nasida gabe upar dosaan manang upar salah amai sianak kahala Galilea pada umumna na di Galileai Yesus madok dang jadi hamubau do nanidok ni Yesus dangadong na liasian hasala adohot akahahurangan
Unang adong na merasa lebih suci siya dongan na. Unang adong menganggap na lias ibana siya nakaparuhuman di Tuhani. Daripada sibuk menilai dohok majok kali dongan, tumigo mamuba asa unang mago. Hita piatong muba ma siya nakapangalahon na rubii. Muba ma siya nakasipa-sipa na lilingi. Muba ma siya nakapikira-pikiran na roy. Muba ma siya nakabako-bako na lilingi. Tapariyahi man na dumingga tujulo asa unang mago hita. Balik sa gabi mangulu jala dapotan ngulu na dumingga siya Tuhani. Taingot ma pertobatan ni butuh do proses. Lapatan na unak topu-topu ate. Ayakan na topu-topu muba boy duan non gabi tarsonggok dongan. Jala boy gabi dak persea disi. Anong do binoto sa dama dang binoto aha na binigina jala siya dia ibana. Gabi topu burju tinatay. Gabi longang inataw mamering amatay. Amat tanay. Ahanwaing namasa gabi nin na rupa ni. Biguni isya songgop tuho. Gabi nin na inatay ala topu burju amatay. Jadi unak topu-topu ate. Guarna pe na bertransformasi perlahan-lahan doi alay pasti. Alani muba mahita asa unang mago. Amin. Martangiang mahita. Moliate ma di Tuhan di hatam na hubigi hami say paurat tomay asa di parubiho katami parbuena na dinggan parbuena na tonggi. Di bagasan Jesus Kristus martangiak kami tuho. Amin.